Avant que Pasteur Richard Eloufet ne prenne la parole, il est d'habitude pour nous donc d'accueillir lorsqu'une personne nous vient de très loin. Et donc, Pasteur Richard Eloufet, au nom de l'Église adventiste du septième jour ici en Polynésie française, nous t'accueillons. Merci. Accepte donc notre chaleureuse et cordiale bienvenue ici dans cette mission en Polynésie française. Et nous remercions notre Dieu pour ta venue. Donc hier soir, nous étions dans le secteur 3, dans l'église à Mataiea. Donc aujourd'hui, dans le secteur 2, ici à Arue. Merci. Merci bien. C'est pour moi un plaisir et un privilège que d'être ici à Tahiti et de pouvoir partager la parole de Dieu. E ʻoaʻoa rahi, e fānaʻo atoʻa nōʻu i te haereraʻa mai i ʻō nei i Tahiti nei, ʻia nehenehe iāʻu ʻia fānaʻo i te parauraʻa i te parau a tō tātou Atua. Comme je l'ai dit hier dans cette église du secteur 3, Mai tāʻu i parau iho nei inanahi nei, i roto i te tuhaʻa toru. Je voyage à travers le monde entier en tant que responsable de la conférence générale. E tē tere nei au i roto i teie nei ao, i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa i roto i tā tātou pū faʻatereraʻa te conférence générale. Et en fait, à chaque fois que je sors de la métropole de France, E ʻia haere anaʻe vau i rāpae i Farāni. Eh bien, je parle et je prêche en anglais. E tē aʻo nei au nā roto i te reo Paratāne. Et puis là, je suis tout surpris de pouvoir prêcher en français après 2 jours de voyage depuis Paris jusqu'ici. Tē māere nei au, e tē ʻoaʻoa nei au i te aʻo mai nā roto i te reo Farāni, i muri noa mai tōʻu tereraʻa mai, mai Farāni mai, haere mai i ʻō nei. Et je peux vous dire que je me sens à la maison. E nehenehe vau e parau ē, tei ʻutuāfare au. Nous sommes entre frères et sœurs. E tei roto tātou i terā hiʻoraʻa taeaʻe tuahine. Nous sommes une grande famille ensemble. E ʻutuāfare rahi tātou. Et sachez que je suis très heureux d'être parmi vous. ʻIa nehenehe ʻoutou e ʻite mai, e ʻoaʻoa rahi nōʻu i te ʻāmuiraʻa mai i roto ia tātou. J'ai un long ministère derrière moi. E i roto i tāʻu, e tāviniraʻa roa tāʻu i mua iāʻu. Puisque ça fait 40 ans à peu près que je travaille dans l'œuvre. Nō te mea, 40 matahiti tōʻu tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Avant d'aller à Collonges, j'étais colporteur. Nā mua vau i haere i Collonges, e taʻata hoʻoputa vau. Et puis ensuite, bien sûr, j'ai fait mes études de théologie à Collonges. E parau mau, rave au i tāʻu haʻapiʻiraʻa i Collonges. Et puis, j'ai eu un ministère béni en France pendant une vingtaine d'années. ʻUa haʻamaitaʻihia tāʻu tāviniraʻa e 20 matahiti i Collonges. Et le Seigneur m'a appelé à être président de l'Église adventiste en Israël. E ʻua piʻi mai te Atua iāʻu ei peretiteni nō te ʻĒtārētia e vai ra i ʻĪteraʻera. Ce qui était un rêve pour moi. Hōʻē teie moemoeā nōʻu. Parce que avant même que j'aille à Collonges et que j'avais reçu cette vocation pour le ministère pastoral. Nā mua vau i haere i Collonges, i roto i terā piʻiraʻa ʻia riro mai au ei ʻorometua. Le Seigneur m'avait donné cette vision de prêcher l'évangile aux Juifs. ʻUa hōroʻa mai te Atua iāʻu i te ʻōrama, nā hea rā e aʻo i roto i te mau ʻĀti Iuta. Et en particulier en Israël. E hau roa atu i ʻĪteraʻera. Lorsque je suis arrivé la première fois en Israël, I tōʻu tae mātāmuaraʻa i ʻĪteraʻera. En fait, c'était le surlendemain de mon baptême. E i muri noa mai vau i te pāpetitoraʻahia. J'ai été baptisé au 130 boulevard de l'Hôpital, pour ceux qui connaissent les églises de Paris. ʻUa pāpetitohia vau i te fare maʻi, boulevard. Et le lendemain de mon baptême, je me suis marié. E muri mai i tōʻu pāpetitoraʻahia, ʻua faʻaipoipo vau. Et le surlendemain, nous avons pris l'avion avec ma femme pour notre voyage de noces en Israël. Te reira mahana i muri noa mai, ʻua haere atu māua e tōʻu nei hoa i roto i terā tere faʻaipoipo. C'était en 1975. I te matahiti 1975. Et à ce moment-là, je ne savais pas très bien comment j'allais être reçu par ma famille en Israël. E i te reira taime, ʻaita vau i ʻite mea nāfea rā te fāriʻiraʻa ʻia tae vau i ʻĪteraʻera, i tōʻu Parce que l'épisode de mon baptême et de ma conversion a été très, très difficile à Paris. Nō te mea hoʻi, te parau nō tōʻu pāpetitoraʻahia, i tōʻu riroraʻa maʻi e Teretitiano, e ʻere te mea ʻōhie. Mes parents n'ont pas du tout accepté. ʻAita tōʻu mau metua i fāriʻi iāʻu. Je viens d'une famille juive orthodoxe. Nō roto mai au i terā ʻūtua, terā ʻōpū ʻĀti Iuta. Et mon père m'a jeté carrément de la maison. E ʻua tiʻavaruhia vau e tōʻu metua tāne i roto i te ʻutuāfare. Et donc, lorsque je suis arrivé en Israël et que mon oncle, le frère de ma mère, est venu me chercher à l'aéroport, I tōʻu taeraʻa i ʻĪteraʻera, te tuaʻane o tōʻu metua vahine haereraʻa mai i te ʻī iāʻu i te vāhi tauraʻa manureva. On a été chez lui. ʻUa haere atu mātou i ʻōna. Il habitait assez loin, dans le désert du Néguev, dans le désert du sud d'Israël. E ʻua mea tea tō rāua faʻaearaʻa i roto i te mētēpara. Une petite ville qui s'appelle toujours Dimona. E teie ʻoire tei piʻihia Timona. Et le lendemain, donc, on commence à parler avec mon oncle. E inanahi, i muri noa mai i te reira mahana, ʻua haʻamata vau i te paraparau i tōʻu metua tāne, te metua. Et il me dit, mais qu'est-ce qui t'est arrivé avec tes parents ? Qu'est-ce qui se passe ? ʻO tei parau mai iāʻu ē, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu i tō ʻoe mau metua? Alors, je ne savais pas très bien comment lui présenter la chose. ʻAita rā vau i ʻite nāfea rā i te faʻaʻite iāna i te ʻohipa ʻo tei tupu. Et je lui ai dit donc que j'avais accepté Jésus comme mon Messie. E ʻua parau vau iāna, ʻua faʻariro, ʻua riro Ietu nōʻu e Metia i roto i tōʻu oraraʻa. Et alors, il était très surpris de la réaction de mes parents. E ʻua māere roa ʻoia te huru o tōʻu nau metua. Il me dit, c'est tout ? E nō te reira noa? Je dis, bah oui. E te reira ïa. Il me dit, mais ça, il n'y a pas de problème en Israël. ʻAita e fifi i te reira i ʻĪteraʻera nei. Il me dit, en Israël, on connaît les Juifs qui aiment Jésus. I ʻĪteraʻera nei, tē vai ra te mau ʻĀti Iuta ʻo tei here iā Ietu. Et là, j'ai été très surpris E te reira, ʻua māere roa vau. de voir que en Israël, les Juifs étaient très ouverts à la personne de Jésus. E i ʻĪteraʻera, mea māhorahora te ʻāʻau o te taʻata i te parau nō Ietu. Et c'est ainsi que quand je suis arrivé en Israël à ce moment-là, I tōʻu taeraʻa i ʻĪteraʻera i taua taime ra. et que j'ai visité les églises adventistes, E ʻua haere au e mātaʻitaʻi i te mau ʻētāretia o ʻAtevenite. J'en ai été tellement surpris, meurtri. E tē vai ra te māere, e tē vai atoʻa ra terā ʻere paha i roto. Parce que l'église adventiste était pratiquement inexistante en Israël. Nō te mea, ʻaita te parau o te ʻĒtārētia i ʻitehia i ʻĪteraʻera. Que le Seigneur a mis dans mon cœur qu'un jour je serai là pasteur dans ce pays. ʻO tā te Atua i tuʻu mai i roto i tōʻu ʻāʻau ʻia riro vau ei ʻorometua i te hōʻē mahana i ʻĪteraʻera. Et j'ai prié pendant 20 ans pour cela. E 20 matahiti tōʻu pure noa raʻa nō te reira. Et 20 ans plus tard, E 20 matahiti i muri noa, j'ai reçu un appel pour aller en Israël comme pasteur et président de la mission. ʻUa tae mai te hōʻē piʻiraʻa nōʻu ʻia riro mai ei ʻorometua e peretiteni atoʻa nō te ʻĒtārētia i ʻĪteraʻera nei. Et je peux vous dire que nous avons eu un ministère béni. E nehenehe vau e parau ē, ʻua haʻamaitaʻihia māua i roto i tā māua tāvini. Lorsque nous sommes arrivés, mon épouse et moi, en Israël, Tō māua taeraʻa i ʻĪteraʻera. il y avait cinq églises adventistes pour tout le pays. E pae noa ïa ʻĒtārētia nō te reira fenua taʻatoʻa nō ʻĪteraʻera. J'ai réorganisé le chant. ʻUa haʻamata vau i te faʻanahonaho faʻahou te oraraʻa. J'ai employé de nouveaux pasteurs, E ʻua tipu mai au te tahi mau ʻorometua. des jeunes juifs du pays. E tae noa atu i te mau ʻĀti Iuta ʻāpī. Et nous avons travaillé pour l'implantation de nouvelles églises en Israël. E ʻua haʻamata mātou i te haʻamauraʻa i te mau ʻĒtārētia i ʻĪteraʻera. Et le Seigneur m'a permis d'y être pendant 15 ans. E 15 matahiti tō te Fatu fāriʻiraʻa iāʻu i te tāviniraʻa i ʻĪteraʻera. Et pendant ce temps, nous avons implanté 20 nouvelles églises en Israël. E te reira tau hōroʻa mai Ietu i te mana o te haʻamauraʻa e 20 ʻĒtārētia i teie mahana. Et nous avons baptisé plus de 1500 personnes. ʻUa hau te 1500 mau taʻata tei pāpetitohia. Et aujourd'hui, l'église adventiste est présente dans l'ensemble du pays. E teie mahana, ʻua ʻitehia te parau o te ʻĒtārētia ʻAtevenite i ʻĪteraʻera. Depuis Kiryat Shmone dans le Grand Nord, près du Liban, jusque Eilat dans le sud. E tae noa atu te pae hopeʻa o te fenua. Et le Seigneur a béni. E ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua. Parce que le Seigneur veut appeler les Juifs à croire en Jésus avant son retour. E tē hinaʻaro nei te Atua i te mau ʻĀti Iuta ʻia tiʻaturi atoʻa iā Ietu. Et lorsque j'ai pensé à cette méditation que nous aurions ensemble ce matin, I tōʻu haʻamanaʻoraʻa feruriraʻa i tā tātou pureraʻa nō teie poʻipoʻi. J'ai voulu méditer avec vous sur la personne de Joseph. ʻUa hinaʻaro vau e tuatāpapa ʻāmui tātou i te parau nō Iotefa. C'est pour cela que j'ai demandé à notre pasteur de lire le texte de Genèse au chapitre 39. Nō reira te ʻorometua i taiʻo mai i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Tenete i te pene 39. Parce que le personnage de Joseph est un personnage très important dans la Bible. Nō te mea te huru o Iotefa, hōʻē ia huru faufaʻa roa nō tātou i roto i te oraraʻa. Il est un personnage très important dans la tradition juive. E taʻata atoʻa i roto i te faufaʻa rahi, i roto i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te Et il est très important aussi dans la tradition chrétienne. E mea faufaʻa atoʻa tōna parau i roto i te oraraʻa o te mau teretitiano. Je ne sais pas si vous avez remarqué l'importance que prend Joseph dans le livre de la Genèse. ʻAita vau i ʻite tē rave nei ā tātou i te faufaʻaraʻa te parau nō Iotefa i roto i te puta Tenete. Parce que quand nous pensons au livre de la Genèse, Nō te mea ʻia feruri anaʻe tātou i te parau nō teie puta Tenete. Nous pensons à Adam, E feruri, e manaʻo ia tātou i te parau nō Atamu, Noa, Abraham, Isaac, Jacob, Itaata, Iakobo, les fils de Jacob. Te mau tamariʻi a Iakobo. Et pour nous, le personnage principal, je dirais, c'est le personnage d'Abraham, le père de la foi. Nō tātou, te taʻata faufaʻa roa ʻoia hoʻi ʻo Aperahama, te metua o te faʻaroʻo. Et il est vrai que lorsque nous analysons ce livre de la Genèse, E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i teie puta Tenete, nous nous apercevons que le personnage d'Abraham est décrit pendant 14 chapitres dans ce livre. E ʻite tātou e 14 pene e faʻaʻitehia te parau nō te oraraʻa o Aperahama. Il a donc une importance certaine. E tē ʻitehia ra te faufaʻa rahi o teie taʻata. Et puis ensuite, le récit va rapidement sur Isaac. E te pāpaʻiraʻa e ō mai ʻoia i roto i te oraraʻa o Itaata. On s'attarde sur Jacob. E muri mai i niʻa iho ia Iakobo. Et ensuite vient les fils de Jacob et en particulier Joseph. E tae noa atu i te mau tamariʻi a Iakobo, e hau roa atu i te reira ʻo Iotefa. Et lorsque nous regardons cette histoire de Joseph, nous nous apercevons que l'histoire de Joseph est comprise dans 14 chapitres également du livre de la Genèse. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Iotefa, 14 pene atoʻa e faʻaʻitehia ra te ʻāʻamu nō Iotefa. C'est-à-dire que l'auteur du livre de la Genèse, et nous croyons que c'est Moïse, E tē tiʻaturi nei tātou nā Mōte i pāpaʻi i teie puta e tē manaʻo nei ʻoia. A voulu donner autant d'importance au personnage d'Abraham qu'au personnage de Joseph dans son livre. E tē hinaʻaro nei ʻōna e faʻafaufaʻa te parau nō Aperahama, e ʻoia atoʻa te parau nō Iotefa i roto i teie puta. Et c'est vrai que Joseph va prendre une importance capitale pour le peuple de Dieu. E parau mau roa, ʻua riro Iotefa ei taʻata faʻahiahia nō te nūnaʻa o te Atua. Je ne vais pas vous raconter l'histoire de Joseph parce que vous la connaissez tous. ʻEita vau e faʻatiʻa atu ia tātou i te ʻāʻamu nō Iotefa, ʻua mātaro maitaʻi tātou i teie ʻāʻamu. C'est une de nos histoires préférées dans la Bible. Hōʻē o teie mau ʻāʻamu herehia e tātou. C'est une histoire préférée des enfants quand ils apprennent l'histoire de la Bible à l'école du sabbat. E i te mau tamariʻi atoʻa hōʻē ʻāʻamu herehia e rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Mais j'ai voulu attirer votre attention sur certains petits aspects de la vie de Joseph que vous n'avez peut-être pas remarqués. E huti mai au i tō tātou manaʻo i niʻa i te tahi mau oraraʻa faʻahiahia, tei ʻore e manaʻohia tātou nō Iotefa. Et le premier élément qui me surprend dans l'histoire de Joseph, E te mea mātāmua o tei haʻaau iāʻu, haʻamoemoeā iāʻu i roto i te ʻāʻamu nō Iotefa. C'est à la fin du verset 6 de ce chapitre 39, I te pae hopeʻa o te ʻīrava 6 i te pene 39. Où on nous décrit Joseph comme étant quelqu'un de très beau. E ʻo tei pāpaʻihia i roto i te puta, e taʻata purotu mau ʻo Iotefa. Dans les traductions modernes, on nous dit : « Or Joseph était d'une très grande beauté. » I roto i te tahi tātararaʻa o te Pīpīria, tē parauhia ra e taʻata nehenehe mau ʻo Iotefa. Dans la traduction que le pasteur nous a lue, il est dit qu'il était beau en taille et en figure. E i roto i te ʻīrava i taiʻohia i roto i tā tātou parau, tē nā ʻō ra e nehenehe ʻoia i niʻa i tōna teitei, tōna rahi, e tōna nehenehe o te pae tino. Et en fait, les termes qui sont utilisés ici dans le texte original en hébreu E te mau taʻo parau e faʻaʻohipahia ra nā roto i te reo Hepera. Sont des textes, des mots un peu particuliers. E mau taʻo taʻa ʻē mau teie. Parce qu'en fait, ils décrivent la beauté d'une femme. Nō te mea hoʻi ē, tē faʻaʻite-nei-hia te nehenehe, ʻaore rā te purotu o te hōʻē vahine. Ils décrivent plus la beauté d'une femme que la beauté d'un homme. E tē faʻaʻitehia ra te nehenehe o te hōʻē vahine i te hōʻē tāne. Mais Joseph était tellement beau en apparence Nō te mea hoʻi e tiʻaraʻa nehenehe tō Iotefa. que finalement la description que Moïse en a faite, c'est la description d'une belle femme. I faʻahōhoʻa ai ē ʻo Mōte te nehenehe o Iotefa mai te hōʻē vahine ra ia, tōna nehenehe. Parce que lorsque nous cherchons ces termes-là dans la Bible, ʻIa ʻimi anaʻe tātou i te mau taʻo parau i roto i te Pīpīria. nous nous apercevons qu'il y a quatre personnes qui ont des mots similaires pour les décrire. E ʻite tātou e maha taʻata, hōʻē ā taʻo parau e faʻaʻitehia ra nō rātou. Il y a Joseph, bien sûr, Tē vai ra hoʻi ʻo Iotefa. et les trois autres personnes sont des femmes. E nau taʻata e toru o te parau e mau vahine anaʻe teie. Trois femmes magnifiques. ʻOia hoʻi hōʻē e toru vahine nehenehe mau. Abigaël, la femme du roi David. Abihaera. C'était une très belle femme. Te vahine nehenehe roa teie. Esther, la reine Esther. ʻO teie nei ariʻi vahine ʻo Etetera. C'était aussi une très belle femme. E vahine purotu teie. Et puis la troisième, E te toru. eh bien, c'était Rachel, ʻO Rahera ia. la mère de Joseph. ʻOia hoʻi te metua vahine o Iotefa. Et en fait, il y a quatre mots hébreux pour décrire la beauté de Joseph. I te parau mau e maha taʻo nā roto i te reo Hepera nō te faʻaʻiteraʻa i te nehenehe o Iotefa. Ces quatre mots ont été utilisés exactement les mêmes et dans le même ordre pour décrire la beauté de Rachel. E te reira taʻo parau e faʻaʻohipahia i niʻa iho ia Iotefa, faʻaʻohipa-atoʻa-hia te reira i niʻa iho ia Rahera. En fait, ce que l'auteur de la Bible a voulu nous dire ici, ʻOia hoʻi te taʻata i pāpaʻi i teie parau ʻo tāna hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. c'est que Joseph et Rachel étaient aussi beaux l'un que l'autre et ils se ressemblaient énormément. ʻO Rahera e ʻo Iotefa, hōʻē ā nehenehe tō rāua, e hōʻē ā huru hōhoʻa tō rāua. Il y a un proverbe en français qui dit : tel père, tel fils. Tē vai ra te hōʻē parau paʻari nā roto i te reo farāni, e aha ia metua tāne, metua e tamariʻi atoʻa. Ici, on pourrait dire telle mère, tel fils. E nehenehe tātou e parau nei ē, metua vahine, e tamaiti atoʻa. Et là, nous commençons à comprendre un petit peu cette histoire de la préférence de Jacob par rapport à Joseph. E reira tātou e ʻite ai te māramarama i te, nā ʻō parau, hereraʻa taʻa ʻē i niʻa iho ia Iotefa, e i niʻa iho ia Iakobo. Lorsque nous lisons l'histoire, E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu. on est surpris de voir que Jacob préfère son fils Joseph à ses autres enfants. E māere tātou i te nā-ʻō-raʻa ē ʻua here ʻo Iakobo i tāna tamaiti ʻo Iotefa, taʻa ʻē noa atu i te tahi. On est surpris parce que nous tous ici qui sommes des parents, nous avons deux, trois ou peut-être 10 enfants comme Job, dont on a parlé ce matin. Nō reira tātou, e mau metua, e mau tamariʻi, e 10 paha tamariʻi tā tātou mai ia Iakobo. On aime tous nos enfants de la même manière. ʻUa here tātou i tā tātou mau tamariʻi hōʻē ā faito. Mais la Bible nous montre que Jacob avait vraiment une préférence pour Joseph. E te Pīpīria, tē parau ra te Pīpīria, tē vai ra te hōʻē here taʻa ʻē mau nō Iotefa. Souvenons-nous de l'histoire. Haʻamanaʻo na tātou i te ʻāʻamu. Jacob est arrivé chez la famille de son beau-père. ʻUa tae mai Iakobo i te ʻutuāfare hoʻovai. C'était pas encore son beau-père, mais c'était un cousin ou un oncle. ʻAita ʻoia i riro mai e metua hoʻovai. Et là, il rencontre Joseph, Rachel, pardon. E i reira ʻoia i te fārereiraʻa ia Rahera. Et la première fois, dès la première fois qu'il voit Rachel, il tombe éperdument amoureux de cette fille. E tōna ʻite mātāmuaraʻa ia Rahera, ʻua topa ʻōna i roto i te herepata, here-roa-raʻa iāna. C'est celle que Dieu a destinée pour moi, il en est sûr. Terā tā te Atua i faʻanaho mai nōʻu, mea pāpū maitaʻi te reira. Mais en ce temps-là, eh bien, il fallait amener une dot pour épouser une fille. E, i te reira tau, e au i hōroʻahia te tahi mau taoʻa hōroʻa nō te faʻaipoiporaʻa i tō ʻoe tamahine. Et sans cette dot, il était impossible d'obtenir la fille. ʻIa ʻore terā ō, eʻita ānei tātou e nehenehe e faʻaipoipo. Et vous vous souvenez que Jacob a quitté précipitamment la maison de son père alors que Ésaü voulait le tuer. ʻua haere ʻo Iotefa, ʻua haere ʻoiʻoi Iotefa i te utuāfare o tōna metua, nō te mea ʻua hinaʻaro Ētau e taparahi pohe. Il est arrivé comme un pauvre, un mendiant, les mains dans les poches et les poches vides. ʻUa tae mai ʻōna mai te hōʻē taʻata ʻaita tāna e faufaʻa. Et même s'il faisait partie de la famille, parce qu'il s'est présenté à Laban comme étant le fils de Rebecca. Noa atu, ʻua haere mai ʻōna i niʻa i terā tiʻaraʻa e mero nō te utuāfare, nō te mea e metua teie nō Repeta, e tamaiti. Il lui dit, si tu veux avoir ma fille, Rachel, alors il faut que tu travailles pour moi. E tē parau ra ē, mai te peu hinaʻaro e faʻaipoipo ia Rahera, e au ia ʻoe ʻia rave i te ʻohipa nāʻu. Et l'équivalent du prix de la dot correspondait à 7 ans de travail. E te faito o te taoʻa e au iāna i hōroʻa, 7 matahiti ia. Et donc Jacob accepte de travailler pendant 7 ans. Fāriʻi ānei tātou e rave i te ʻohipa e 7 matahiti? Il était éperdument amoureux de cette fille. E ʻua fāriʻi, e ʻua here ʻōna i teie tamahine. Mais il ne pouvait pas l'avoir tout seul. ʻEita rā ʻōna nehenehe e fānaʻo te reira ʻōna anaʻe. Il ne pouvait pas la toucher. ʻEita ʻōna nehenehe e tāpeʻa. Il ne pouvait pas l'embrasser. ʻEita atoʻa nehenehe ʻōna e horomi ra, e ʻāpā. La civilisation 4000 ans en arrière, il y a 4000 ans, n'est pas la civilisation moderne et libertine d'aujourd'hui. Te oraraʻa tīvira i roto i terā tau a 4000 matahiti, i mūtaʻa iho ra e tae mai i teie mahana. Les femmes n'étaient pas disponibles comme cela aux hommes. ʻEita te vahine nehenehe e rave hōroʻa-noa-hia nā te tāne i terā noa. Et lorsqu'un homme rencontrait une femme, il y avait toujours un chaperon. E mai te peu tē vai ra te fārereiraʻa i roto i te tāne e te vahine, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa. Mais Jacob a été patient et il a travaillé pendant les 7 ans. ʻUa ʻī ra ʻo Iatopa i te faʻaʻoromaʻi, e ʻua haʻa ʻoia 7 matahiti. Et vous savez, vous vous souvenez ce qui s'est passé au bout des 7 ans ? E ʻua ʻite ʻoutou i te ʻohipa o tei tupu muri mai e 7 matahiti. Comment il a été trompé par son oncle, beau-père. Mea nāfea ʻōna i te haʻavāreraʻahia i tōna metua tāne. Qui lui donne Léa comme femme et non pas Rachel. ʻO tei hōroʻa ia Lea ei vahine, ʻeiaha rā ia Rahera. Et pendant, c'était compréhensible parce qu'à cette époque-là, dans cette civilisation du Moyen-Orient, eh bien, les femmes étaient cachées avec un voile. Mea māramarama mau i roto i te oraraʻa e orahia i te reira tau, i te reira fenua, mea tāpoʻihia te hōhoʻa o te moʻohine. Et on ne dévoilait le voile qu'après le mariage. E tātarahia ia teie tāpoʻi i muri mai i te faʻaipoiporaʻa. Pour consommer le mariage lors de la nuit de noces. ʻIa nehenehe rāua ʻia taʻoto i roto i te parau nō taua Et c'est là qu'il s'aperçoit qu'il a Léa et non pas Rachel. E reira tōna ʻiteraʻa ʻo Lea teie hōroʻahia mai. On comprend sa déception. E tē māramarama nei tātou i tōna peʻapeʻa. L'amour de sa vie n'était pas Léa. Nō te mea hoʻi te here, te mea ʻo herehia e ana i roto i tōna oraraʻa, e ʻere ʻo Lea. L'amour de sa vie était Rachel. ʻO Rahera rā tei herehia e ana. Il va voir son beau-père. ʻUa haere ʻōna e fārerei i tōna metua hoʻovai. Il lui raconte tout ce que vous savez qui est écrit dans la Bible. E ʻua faʻatiʻa ʻoia te mea ʻo tā tātou i ʻite ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. Et il lui dit, mais si tu veux Rachel, tu peux encore travailler 7 ans pour moi. E tē parau ra, mai te peu hinaʻaro ia Rahera, 7 matahiti ʻoe e tāvini iāʻu. Et voilà que Jacob accepte à nouveau de rester dans cette famille E ʻua fāriʻi faʻahou ā Iatopa i te reira faʻanahoraʻa. Et de travailler à nouveau 7 ans. E 7 matahiti tōna ʻohiparaʻa. Il aura travaillé 14 ans pour obtenir cette femme. 14 matahiti ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaipoipo ia Rahera. 14 ans, c'est long. 14 matahiti, mea roa te reira. Surtout quand on aime quelqu'un et qu'on ne peut pas le toucher. Hau roa atu, ʻua here tātou i te tahi taʻata, ʻaita rā tātou e nehenehe e tāpeʻa iāna. Je pense que chacun d'entre vous qui avez été ou qui êtes amoureux, bien, vous savez ce que ça veut dire. E ʻo tātou tātaʻitahi ʻo tē topa i roto i terā here, here mure ʻore, ʻua ʻite tātou te auraʻa. Et puis, après les 14 ans, après les 14 ans, et puis un certain temps encore, Jacob décide de retourner dans son pays, en Canaan. Muri mai, 14 matahiti, ʻua faʻaoti ʻoia e hoʻi i Tanaana, i tōna fenua. Et je ne sais pas pourquoi Jacob a choisi ce moment pour retourner dans son pays. ʻAita vau i ʻite nō te aha ʻoia e māʻiti i te reira taime nō te hoʻiraʻa i tōna fenua. Parce que ce n'était pas du tout un bon moment. Nō te mea e ʻere te hōʻē taime au. Sa femme Rachel était enceinte du deuxième fils. Nō te mea hoʻi ʻua hapū tāna vahine ʻo Rahera i te pitiraʻa o tā rāua tamariʻi. Elle venait d'avoir Joseph et là, elle était enceinte de Benjamin. Nō fānau-noa-hia mai ra ʻo Iotefa, e tē fānauhia mai ra ʻo Peniamina. Et ils décident de faire la route. E ʻua faʻaoti rāua e haere i tō rāua haereʻa. Ils n'avaient pas les connaissances médicales que nous avons aujourd'hui. ʻAita tō rāua māramarama i niʻa i te parau nō te rāʻau rapaʻauraʻa i te maʻi mai tātou i teie. Vous savez que quand on est enceinte, une femme est enceinte de 6, 7 mois, les médecins disent, surtout maintenant du repos, pas de voyage, pas de billet, pas de voyage en avion, la voiture doucement, et cetera. ʻUa ʻite tātou, ʻia haere anaʻe te vahine i niʻa i terā faito 6 ʻāvaʻe, 7 ʻāvaʻe i roto i tōna hapuraʻa, eʻita ʻōna nehenehe haʻuti haʻapūai. Mais là, il va entreprendre un très long voyage. Terā rā, e au iāna ʻia tere i te hōʻē tereraʻa roa. Et les voyages de l'époque, eh bien, ce n'était pas en voiture ou en avion. E te reira tereraʻa i roto i terā anotau, e ʻere mea nā niʻa i te pereʻoʻo ra, nā niʻa i te manureva. C'était à dos d'âne ou de chameau. ʻAore nā niʻa i te mau, nā hea e parau nei te chameau, ʻāfo? Tāmera. Tāmera. Et vous savez ce que c'est qu'un chameau ? E ʻua ʻite tātou e aha te tāmera. Avec les bosses. E piti ia tōna puʻu. Je sais pas si vous avez déjà été sur un chameau. ʻUa haere ānei tātou i niʻa i te tāmera? Si vous allez en Égypte ou en Israël, les Arabes, là, les Bédouins, ils vont vous proposer de faire un petit tour en chameau pour quelques pièces d'argent. I ʻĪteraʻera, e ani te mau taʻata nō ʻoe e haere nā niʻa i te tāmera, nō te tahi noa māʻa moni iti. Et vous allez voir que vous allez vite avoir le mal de mer. E reira ʻoutou e ʻite, eʻita tātou e au, e pihaʻi paha tātou. Le mal de mer sur la terre ferme. ʻOia hoʻi, i niʻa i te fenua. Même si vous êtes de très bons marins. Noa atu e mau mātaro pūai ʻoutou. Terā ia te faito. Alors imaginez une femme enceinte voyager comme ça. Tāmata nei ʻoutou i te feruri i tō ʻoe vahine hapū, pendant des centaines de kilomètres. E hia hānere kilometera. Il était impossible pour elle de garder son bébé. Eʻita e nehenehe iāna ʻia tāpeʻa tōna ʻaiū. Et alors qu'ils sont sur la route, dans le chemin de Bethléem, E niʻa i te ʻēʻa haere atu i Peterehema. Elle accouche prématurément de son bébé. E ʻua fānau ʻoia i tāna tamariʻi, ʻaita rā i tiʻahia i te ʻāvaʻe. Et l'accouchement est tellement difficile qu'elle en meurt. E te fānauraʻa i terā tau e ʻere te mea ʻōhie, ʻua pohe. Cela arrive. E tupu te reira. Moins aujourd'hui que par le passé. Eʻita e ʻitehia teie mahana ʻia faʻaauhia i terā anotau tahito. Je me souviens, il y a 50 ans, j'ai une tante qui a accouché au Maroc, Tē haʻamanaʻo ra vau e 50 matahiti i teie nei i Maroc, tōʻu hōʻē metua. La ville d'où je suis originaire. ʻOire, nō reira vau i te fānauraʻahia. Et elle est morte dans les couches. Le bébé est né, mais elle en est morte. E ʻua fānau mai te tamariʻi, ʻāreʻa rā ʻoia ʻua pohe. Ça arrive encore. E tupu ā te reira i teie mahana. Et c'est arrivé à Rachel. E ʻua tupu i niʻa ia Rahera. Et on peut s'imaginer combien était désolé Jacob, lui qui a travaillé tellement longtemps pour cette femme. Tē ʻite nei rā tātou i te peʻapeʻa rahi o Iakobo, nō te mea ʻua hōroʻa ʻōna tōna taime rahi, ʻia fānaʻo ʻōna ia Rahera. Et tout d'un coup, elle meurt. E i te reira hoʻi taime poto roa, ʻua pohe. Il s'est consolé comme il a pu. ʻUa nehenehe ʻōna ʻia tāmarū i tōna ʻoto i te mea ʻo tāna nehenehe. Les enfants ont été élevés par les autres femmes. ʻUa faʻaʻamuhia te mau tamariʻi i te tahi mau vahine ʻē atu. Mais il y a quelque chose de particulier qui s'est passé. E tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau tei tupu na. C'est que Joseph, le premier-né de Rachel, a commencé à grandir. E te tamaiti matahiapo a Rahera ʻo tei paʻari mai. Et plus il grandissait, paʻari noa ai ʻoia, plus il ressemblait à Rachel. E ʻua riro tōna huru mai ia Rahera. La Bible utilise exactement les mêmes mots pour décrire la beauté de Rachel et la beauté de Joseph. Tē faʻaʻohipa nei te Pīpīria hōʻē ā taʻo tāna i faʻaʻohipa nō Rahera e nō Iotefa. Jacob ne pouvait pas se lever le matin, Eʻita ʻo Iakobo e nehenehe e tiʻa mai i te poʻipoʻi, dire bonjour à l'ensemble de ses enfants, i te parauraʻa ʻia ora na i te mau tamariʻi atoʻa, sans voir Rachel devant lui au travers de Joseph. Mai te ʻore e ʻite ia Rahera i mua iāna nā roto ia Iotefa. Il était trait pour trait la beauté de sa femme Rachel. E te huru mau hoʻi o te metua vahine i niʻa iho ia Iotefa. Et lui qui a aimé tellement cette femme, ʻOia ʻo tei here maʻamaʻahia i teie vahine. Eh bien, finalement, on comprend qu'il avait un amour particulier pour ce fils. Nō reira tātou e māramarama i te vai ra te hōʻē here taʻa ʻē mau ā nō Iotefa. Et qu'il a voulu le choyer d'une manière particulière. ʻO tē hinaʻaro e poihere maitaʻi iāna. Parce que c'était le seul de ses enfants qui a perdu sa mère en jeune âge. Nō te mea ʻoia anaʻe te tamariʻi ʻo tei ʻere i tōna metua vahine i tōna tamariʻiraʻa. Et c'est peut-être certainement le fait que Jacob a choyé ce fils Joseph. E pēneiaʻe nō te reira i here maitaʻihia ʻo Iotefa nā Iakobo. Que nous découvrons une deuxième caractéristique de du personnage de Joseph dans la Bible. E ʻite ai tātou te piti o te huru o Iotefa i roto i te Pīpīria. C'est que Joseph était un homme très sensible. E ʻo Iotefa, hōʻē te taʻata ʻotoha noa. On pourrait dire qu'il avait une sensibilité à fleur de peau, comme on dit en français. ʻOia hoʻi, hōʻē ʻotoha noa, nā hea parau tātou e hōtaratara ia. Si on voulait donner un surnom à Joseph, on pourrait l'appeler Joseph le pleureur. E mai te peu e nehenehe tātou e hōroʻa i te tahi iʻoa nō Iotefa, terā ia Iotefa, tamariʻi taʻiha noa. Parce qu'effectivement, lorsqu'on lit ces textes de la Genèse, on s'aperçoit que Joseph est tout le temps en train de pleurer. Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Pīpīria, pauroa te taime e taʻi noa teie tamaiti. En fait, il y a sept fois dans la Bible où on nous montre que Joseph est en train de pleurer. E hitu taime i roto i te Pīpīria e faʻaʻitehia ra e te taʻi noa ra ʻo Iotefa. C'est le seul homme de toute la Bible qui pleure autant. ʻOia te taʻata tā te Pīpīria e faʻaʻite ra e hia rahiraʻa taime ʻōna i te taʻi noa ra. Quelque part, on peut se dire, mais enfin, c'est normal qu'il ait pleuré quand on sait tout ce qu'il a subi. E te tahi taime nā ʻō tātou e au hoʻi ana iāna ʻia taʻi nō te mea te ʻohipa i orahia mai e ana. Il a été vendu par ses frères à ces Ismaélites. Nō te mea hoʻohia ʻōna nā tōna mau tuaʻane i te mau Itimaera. Il n'a pas été compris dans la maison de son maître et il a été jeté en prison. E ʻaita ʻoia i māramaramahia i roto i te fare o tōna fatu, ʻo taorahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Il est resté une vingtaine d'années en prison, c'est long, 20 ans. E 20 matahiti ʻoia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, mea roa te reira. Il a souffert terriblement dans cette prison. E ʻua māuiui maitaʻi ʻoia. On comprend qu'il ait pu pleurer. E tē māramarama nei tātou nō te aha ʻoia e taʻi noa ai. Mais la particularité du texte, Terā rā, te taʻa-ʻē-raʻa o te ʻīrava, c'est qu'il ne pleure jamais sur lui-même et sur ses souffrances. E ʻaita ʻōna e taʻi noa nō tōna māuiui. Toutes les fois où Joseph va pleurer, Te mau taime atoʻa i ʻoto ai ʻo Iotefa, c'est en connexion, en rapport avec sa famille. I roto ia terā ʻatiraʻa e tōna ʻutuāfare. Vous vous souvenez qu'il était sorti de prison et qu'il est devenu premier ministre de Pharaon ? Tē māramarama ra tātou i te haereraʻa mai rāpae i te fare ʻāuri, ʻua riro mai ʻōna e faʻatere mātāmua nō Farao. Et là, il distribue la nourriture à tout le monde. I reira ʻoia e ʻōpere i te māʻa nā te mau taʻata atoʻa. Et la famine a atteint le pays de Canaan. E ʻua tae te oʻe i te fenua nō Tanaana. Et Jacob envoie ses fils pour chercher de la nourriture. E riro Iatopa i te tonoraʻa i tāna tamariʻi nō te tiʻiraʻa i te māʻa. Et là, dans cette grande salle qui était peut-être grande comme celle-ci, je sais pas, mais j'imagine. E, i roto i te piha, mai teie paha te rahi, e feruri noa tātou. Joseph voit rentrer ces Hébreux, 10 Hébreux qui arrivent au fond de la salle. Tē ʻite nei Iotefa teie mau ʻāti Hepera, te haereraʻa mai i roto i teie piha. Et bien entendu, il les reconnaît. E parau mau, ʻua mātau ʻoia i teie mau taʻata. Les Hébreux sont très reconnaissables. E te mau ʻāti Hepera, e mea ʻōhie roa ia ʻite e tātou. Ils ont leur langue particulière. Tē vai ra te reo tā rātou e paraparau nei. Ils ont leurs vêtements particuliers. E tē vai ra tō rātou ʻahu taʻa ʻē. Et la première chose qu'il fait, E te ʻohipa mātāmua tāna e rave. c'est d'aller dans la pièce à côté. Te haereraʻa ia i te piha pihaʻi iho noa mai. Et il pleure. E i reira ʻoia i te ʻotoraʻa. C'est la première fois qu'on nous dit qu'il pleure. E te reira te taime mātāmua o te faʻahitiraʻa ia te parau nō tōna ʻotoraʻa. Il ne pleure pas quand il est en prison. ʻAita ʻōna i taʻi i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Il ne pleure pas quand il est esclave. ʻAita ʻōna i taʻi i te riroraʻa mai ʻōna i titi. Il ne pleure pas quand il est vendu à des Ismaélites. ʻAita ʻōna i taʻi i te hoʻoraʻahia ʻoia i te mau Itimaera. Mais il pleure quand il voit ses frères arriver. ʻUa taʻi rā ʻoia i te ʻite i tōna mau taeaʻe. Tuaʻane. Ça fait plus de 20 ans qu'il ne les a pas vus. 20 matahiti ʻaita ʻōna i fārerei faʻahou. Et la deuxième fois, E te piti o te taime. c'est lorsqu'il voit Benjamin. Tōna ia ʻiteraʻa ia Peniamina. Parce que la première fois qu'il les voit, ils sont 10. E i tōna ʻite mātāmuaraʻa ia rātou, e 10 ia rātou. Normalement, ils devraient être 11. E, i te parau mau, 11 rātou. Parce que son petit frère Benjamin existe. Nō te mea tē vai ra tō rātou hopeʻa ʻo Peniamina. Mais le plus jeune n'est pas là. ʻOia terā hopeʻa ʻaita ʻoia i tae mai. Et en les faisant parler, ils lui disent : « Oh, nous avons un autre frère plus petit à la maison avec notre père. » E i tōna faʻaparauparauraʻa i tōna mau tuaʻane, i reira tōna ʻiteraʻa ʻo Peniamina tei te fare ia. Et il s'arrange pour faire venir le frère. E ʻua tāmata ʻoia ʻia nehenehe tōna hopeʻa ʻia tae mai. Et quand ils reviennent et que là ils sont 11 et qu'il reconnaît Benjamin, E tōna fārereiraʻa ʻia ʻiteraʻa ia Peniamina. Il pleure à nouveau pour la deuxième fois. E reira ʻōna te ʻotoraʻa i te piti o te taime. Et puis là, il se fait reconnaître à ses frères. E reira ʻōna i te parauraʻa ē, iāna ʻoia ʻo Iotefa i tōna mau tuaʻana. Il leur dit : « Je suis Joseph, votre frère. » I te parauraʻa ē, ʻo vau Iotefa tō ʻoutou tuaʻana. Les frères ne pouvaient pas le reconnaître. ʻAita tōna mau tuaʻana i ʻite i tōna, i tō rātou iho tuaʻana. D'abord, il y a 20 ans qui se sont passés. Nō te mea e 20 matahiti te maororaʻa. Il devait avoir 17, 18 ans quand il a été vendu en esclave. 18 matahiti paha i te reira taime. Maintenant, il a peut-être 37, 38 ans. E terā taime, 37 matahiti. Et puis ensuite, il est complètement grimé, maquillé comme les Égyptiens de l'époque. E ʻitehia tōna hōhoʻa pāpaʻihia i niʻa iho iāna. Avec ses fausses barbes et ses chapeaux. Vous avez vu le masque de Toutankhamon, comment ces gens-là se maquillaient. Donc il était impossible pour eux de reconnaître au travers de cet Égyptien l'Hébreu Joseph. Eʻita ia rātou e nehenehe e ʻite nā roto i te ʻAifiti, teie taʻata Hepera ʻo Iotefa. Et lorsqu'il se fait reconnaître : « Je suis Joseph, votre frère », E tōna faʻaʻiteraʻa, ʻo vau ʻo Iotefa, tō ʻoutou tuaʻana. Il tombe dans leurs bras et il se met encore à pleurer. E ʻua haru, ʻua topa i roto i tō rātou rima, e ʻua haʻamata faʻahou i te ʻoto. Et puis, la quatrième fois, E te maha o te taime, c'est lorsqu'il prend dans ses bras son frère Benjamin. Tōna ia haruraʻa i tōna tuaʻana ʻo Peniamina. Il l'embrasse. E ʻua hoʻihoʻi. Et ensemble, ils pleurent à nouveau. E rāua e piti atoʻa te taʻiraʻa. Et puis, la fois suivante, c'est lorsqu'il rencontre son père. E muri mai tōna ia fārereiraʻa i tōna metua tāne. Jacob vient au pays d'Égypte pour voir ce fils qu'il avait perdu il y a 20 ans. ʻUa haere mai Iakobo i ʻAifiti nō te hiʻoraʻa i terā tamaiti ʻo tei moʻe na. Et lorsque Joseph rencontre son père, il se met encore à pleurer. E tō Iotefa ʻiteraʻa i tōna metua tāne, ʻua ʻoto faʻahou. Et puis au début du chapitre 50, Joseph va encore pleurer quand son père meurt, à la mort de son père. I te taime a pohe ai tōna metua tāne. Et puis une dernière fois où on le voit pleurer, vers la fin du chapitre 50, I te pae hopeʻa o te pene 50. Lorsque les frères vont avoir peur de lui après la mort du père. I te taime a riʻariʻa ai tōna mau tuaʻana iāna i muri noa mai te pohe o te metua tāne. Parce qu'ils se sont dit : « Mais si Joseph n'a pas pris sa vengeance sur nous pendant toutes ces années, » Nō te mea ʻua parau rātou, ʻahiri Iotefa ʻaita i tāhoʻo i te roaraʻa o teie matahiti i niʻa iho ia rātou. C'est parce que notre père était vivant. Nō te mea hoʻi ē, tē ora noa ra paʻi tō mātou metua tāne. Mais maintenant que notre père est mort, il va se venger. Nō te mea rā ʻua pohe tō mātou metua tāne, e tāhoʻo ʻoia ia mātou. Et alors ils viennent voir Joseph. E ʻua haere mai rātou e fārerei ia Iotefa. Et ils lui disent : « Tu sais, avant de mourir, notre père nous a dit de te dire : ne te venge pas contre nous. » ʻUa ʻite ʻoe, nā mua tō tātou metua tāne e pohe, tē parau mai ra tō mātou metua tāne, ʻeiaha ʻoe e tāhoʻo ia mātou. Je suis pas sûr du tout que le père ait dit ça aux enfants. ʻAita e pāpū ʻua parau mau hoʻi ānei te metua tāne. Mais ils avaient tellement peur qu'ils ont inventé cette histoire. Nō te mea ʻua riʻariʻa rātou, ʻua haʻamata rātou i te parau hae noa i te parau. Et Joseph à nouveau se met à pleurer. E i reira ʻoia te ʻoto faʻahou ra. Et il a dit : « Mais vous, j'ai été tellement d'années avec vous. Comment vous pouvez imaginer que je vais prendre une revanche par rapport à vous ? » E te parau ra, e hia matahiti vau i pīhaʻi iho ia ʻoutou, nā hea vau e nehenehe e tāhoʻo ai ia ʻoutou. Qu'est-ce que peuvent signifier tous ces pleurs ? E aha te auraʻa o te mau ʻoto e faʻahitihia ra ? Comme je l'ai déjà dit, Joseph n'a pas pleuré sur ses périodes personnelles de difficulté. ʻAita Iotefa i taʻina i roto i te taime i fifi ai ʻoia. Il était un homme qui savait prendre ses responsabilités avec foi. ʻUa riro ʻōna ei taʻata ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi, ʻaore te tiʻaraʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e te tāpeʻaraʻa i te fātū. On le voit avec la femme de Potiphar. ʻUa ʻitehia ʻoia i te vahine a Potifara. Comme Job, c'était certainement un homme intègre et droit. Mai ia Iopa atoʻa, hōʻē atoʻa ia faito te huru o Iotefa. Il se souvenait de l'enseignement de son père et de son Dieu, et c'est pour cela qu'il n'a pas voulu pécher avec la femme de Potiphar. ʻUa haʻamanaʻo ʻoia i te haʻapiʻiraʻa a te Atua e tōna metua tāne, nō reira ʻoia ʻaita i hara i te Atua. Il se souvenait également des songes que l'Éternel lui avait donnés. ʻUa haʻamanaʻo atoʻa ʻoia i te ʻōrama o tā te Atua i hōroʻa i roto iāna. Mais les pleurs qu'il avait ʻĀreʻa rā te ʻoto e ʻitehia ra i niʻa iāna. étaient en relation avec son propre peuple. ʻOia hoʻi terā ia ʻatiraʻa e tōna iho nūnaʻa. Le peuple de Dieu. ʻOia hoʻi te nūnaʻa o te Atua. Malgré tout ce que ses frères ont pu faire, Maoti te ʻohipa a tōna mau tuaʻane i rave i niʻa iāna. Pour lui, ils restaient quand même le peuple de Dieu. Nōna, ʻua riro rātou e nūnaʻa teie nō te Atua. Et les pleurs de Joseph sont la manifestation de son amour particulier pour le peuple de Dieu. E te ʻoto o Iotefa, e ʻoto taʻa ʻē teie nō tōna nūnaʻa. Et ces pleurs montrent aussi qu'on ne peut jamais échapper à nos influences familiales. E te reira mau ʻoto ʻaita tātou e nehenehe e ʻape i roto i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa ʻutuāfare. Joseph a été élevé dans la foi en Dieu. ʻUa poihere, ʻaore rā ʻua paʻari ʻoia i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua. Joseph faisait partie du peuple de Dieu. E ʻua riro Iotefa ei taʻata nō te pupu taʻata o te Atua. Il pouvait être loin du peuple de Dieu pendant très longtemps. Nehenehe ʻōna ātea ʻē i te pupu taʻata o te Atua e hia matahiti. L'influence qu'il a reçue à la maison quand il était petit ʻAore rā te haʻapiʻiraʻa i fānaʻo ai ʻoia i roto i te ʻutuāfare i tōna a duré jusqu'à la fin. E ʻua tae roa i te pae hopeʻa. Mes frères et sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine. peut-être que certains de nos enfants ne sont plus dans l'église aujourd'hui. Pēneiaʻe ʻo te tahi o te mau tamariʻi ʻaita tō roto i te ʻĒtārētia i teie mahana. Mais soyez sûrs E pāpū rā ia tātou. que Dieu veille sur eux. E ārai mai te Atua i niʻa ia rātou. Parce que ce sont vos enfants. Nō te mea e mau tamariʻi te reira nā tātou. Parce que vous avez fait une alliance avec Dieu. Nō te mea ʻua ʻeufe tātou i te Atua. Et Dieu va prendre soin d'eux. E nā te Atua e haʻapaʻo maitaʻi ia rātou. Et même s'ils ne sont pas dans l'église aujourd'hui, Noa atu ʻaita rātou i roto i te ʻĒtārētia i teie mahana. ils se souviennent, là où ils sont, qu'aujourd'hui c'est le jour du Shabbat. E haʻamanaʻo rātou i te vāhi tā rātou i parahi ra teie mahana, e mahana tāpati te reira nā te Atua. Et un jour, ils reviendront vers Dieu. E i te hōʻē mahana e hoʻi mai rātou i te Atua. Parce que Dieu veut sauver nos familles entières. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaora i tō tātou mau ʻutuāfare. Et Dieu sauvera nos familles. E faʻaora te Atua i tō tātou mau ʻutuāfare. Et puis, il y a un autre aspect dans la vie de Joseph qui est important. Tē vai atoʻa te tahi huru taʻa ʻē atoʻa i roto i te oraraʻa o Iotefa e mea maitaʻi, mea faufaʻa. Et le peuple d'Israël a perçu cet aspect important. ʻUa ʻite te nūnaʻa o ʻĪteraʻera i terā huru faufaʻa roa. Vous savez que tous les personnages de la Bible ont un prénom, Joseph, Abraham, Isaac, Jacob. ʻUa ʻite ʻoutou, te mau taʻata atoʻa i faʻahiti i te Pīpīria, e mau iʻoa anaʻe tō rātou. Mais ils ont aussi un surnom qui est une sorte de nom de famille. E tē vai atoʻa ra tō rātou iʻoa piʻi, e pēnei iʻoa tē fatuhia ra e rātou nō te oraraʻa ʻutuāfare. Nous, nous ne connaissons pas, nous les chrétiens, on ne connaît pas ces noms de famille. E tātou te mau Teretitiano, ʻaita tātou i ʻite i tō rātou mau paeraʻa. Parce qu'on ne les utilise jamais. Nō te mea ʻaita tātou e faʻaʻohipa nei. Mais pour un juif, Nō te ʻĀti Iuta rā, parler de Moïse, te paraparauraʻa nō Mōte, dire simplement Moïse, te parau noa ra ʻo Mōte i te iʻoa, c'est impossible. E ʻere, ʻeita e tiʻa te reira. C'est un manque de respect total envers Moïse. Hōʻē ïa ʻoreraʻa e faʻatura i te iʻoa Mōte. Moïse a un nom complet. Nō te mea tē vai ra te iʻoa taʻatoʻa o Mōte. Si vous lisez des écrits, des commentaires juifs, vous verrez toujours que Moïse est appelé Moshe Rabbeinu. E i roto i te mau pāpaʻiraʻa, e faʻaʻitehia te iʻoa teie e parauhia atu nei. Moshe, Moshe. C'est Moïse en hébreu. Moïse ïa, Mōte ïa. Rabbeinu. Rabbeinu. Notre maître. Tō mātou fatu. Notre enseignant. Tō mātou ʻorometua haʻapiʻi. Ça vient du mot rabbin. Nō roto mai i terā iʻoa rapi. Le rabbin, c'est celui qui enseigne. ʻOia hoʻi te rapi, ʻo terā ïa taʻata e haʻapiʻi. Et Moïse est le rabbin par excellence. ʻOia hoʻi ʻo Mōte, ʻua riro ʻoia ei rapi taʻa ʻē mau. Donc, son nom complet, c'est Moïse Rabbeinu, ʻOia hoʻi tōna iʻoa taʻatoʻaraʻa, ʻoia hoʻi Mōte, rapi. Abraham, Isaac, Jacob ont le même nom de famille. Abraham, Itaata, ʻo Iakobo, hōʻē ā paeraʻa tō rātou. Il s'appelle Avinu. Terā iʻoa Avinu. On dit toujours en hébreu, Abraham Avinu. Nā roto i te reo Hepera, e parau-noa-hia ʻo Abraham Avinu. Isaac Avinu. Itaata Avinu. Jacob Avinu. ʻO Iakoba Avinu. Avinu en hébreu veut dire notre père. ʻOia hoʻi Avinu nā roto i te reo Hepera, tō mātou metua. Abraham, Isaac, Jacob sont les pères de la nation d'Israël. Abrahama, Itaata, ʻo Iakobo, e mau metua, e mau pātereareha te reira. Ainsi, tous les personnages de la Bible ont un nom de famille. E pauroa te mau taʻata i roto i te Pīpīria e paeraʻa anaʻe tō rātou. Et lorsque nous regardons comment les Juifs ont appelé Joseph, E ʻia hiʻo anaʻe tātou mea nāfea tā te ʻĀti Iuta e piʻi nei iā Iotefa. On s'aperçoit que le nom qu'ils lui ont donné, c'est Hatzadik. Hatzadik. Merci. Terā ïa paʻi e Hatzadik. Yosef Hatzadik. Iotefa Hatzadik. Joseph le juste. Terā ïa Iotefa, te taʻata parautiʻa. Joseph est perçu dans la tradition biblique comme étant un juste. ʻUa ʻitehia Iotefa i roto i te Pīpīria, terā taʻata, un juste. injuste. Parau tiʻa ʻore. Parce que le mot tzaddik veut dire juste. ʻOia hoʻi terā taʻo parau tzaddik, terā ia parau, parau tiʻa. Et il est vrai que lorsque nous regardons le livre de la Genèse, E parau mau ʻia taiʻo anaʻe tātou puta Tenete. On voit tous les défauts des gens qui vivent à la Genèse, que ce soit Noé, que ce soit Adam, que ce soit Abraham, qui ment, et cetera. Ils ont tous des défauts. E ʻite tātou i te mau hapehape e orahia ra e te mau pātereha ra, mau pātereareha, nō te mea e haʻavare atoʻa paha rātou. Ils ont tous péché. C'est des pécheurs, comme chacun d'entre nous. E mau taʻata hara mai ia tātou i teie mahana. Mais la Bible ne décrit aucun péché de Joseph. ʻAita rā te Pīpīria e faʻaʻite noa aʻe te hara a Iotefa. Joseph est un homme à part dans tout le livre de la Genèse. ʻO Iotefa e taʻata taʻa ʻē te reira i roto i te puta Tenete. C'est un homme qui ne succombe pas à la tentation. Hōʻē teie taʻata ʻeita e hiʻa i roto i te tāmataraʻa. Même le péché universel. Tae noa atu te hara e ʻitehia i roto i teie nei ao. Il ne succombe pas à cette tentation quand la femme de Potiphar lui propose quelque chose de malhonnête. ʻAita ʻoia i topa i roto i te here pata i te faʻahinaʻaroraʻa a te vahine a Potifara iāna. Pourtant, il n'y avait personne dans la maison. Inaha hoʻi ʻaita e taʻata ʻē i roto i te fare. Il était loin de sa famille. ʻUa ātea ʻē i tōna ʻutuāfare. Il aurait pu commencer à douter de l'enseignement de son père. E au paha iāna, ʻua riro paha i te reira taime i te mataʻuraʻa i te haʻapiʻiraʻa a tōna metua tāne. Dieu ceci, Dieu cela, mais enfin, il pouvait se dire, mais si Dieu existe, pourquoi je suis maintenant un esclave ? E, mai te peu tē vai ra te Atua, nō te aha vau i riri e riro ai tītī. Mais il reste injuste. Terā rā, ʻua faʻaea noa ʻōna i niʻa i terā parau tiʻa ʻore. Il remporte la victoire sur la tentation. E ʻua upoʻotiʻa ʻōna i niʻa i te parau o te tāmataraʻa. Et c'est là où nous avons un lien très particulier avec le peuple d'Israël. E nō reira, tē vai ra te ʻatiraʻa e te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera. Parce que finalement, le peuple d'Israël a perçu que Joseph Nō te mea hoʻi ē, te pupu nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻua ʻite rātou ʻo Iotefa. Était le type même du Messie sauveur. ʻUa riro ʻoia te huru mau o te Metia faʻaora. Vous savez que dans la Bible, le Messie est appelé le fils de David. ʻUa ʻite ʻoutou i roto i te Pīpīria, te Metia ʻua faʻaauhia te parau te tamaiti a Tavita. Mais en fait, on a deux Messies dans la Bible. I te parau mau, e piti Metia i roto i te Pīpīria. Il y a un Messie glorieux qui doit venir du ciel, comme il est décrit dans Daniel 7 au chapitre 13. Tē vai ra terā Metia hanahana e fā mai ʻoia mai roto mai te ata o te reva, tē faʻahitihia i roto i te Taniera i te pene 7. Et puis, il y a le serviteur souffrant d'Ésaïe 53. I Itaia te pene 53, terā ia tāvini o te māuiui. On a dans la Bible donc deux visions du Messie. E piti hiʻoraʻa nō tātou i roto i te Pīpīria, te parau nō te Metia. Et qui sont deux visions complètement différentes. E piti hiʻoraʻa taʻa ʻē mau teie. L'une, c'est un Messie glorieux qui règne, et l'autre, c'est un Messie qui meurt. Hōʻē terā ia Metia hanahana ʻo nāna e faʻatere, hōʻē terā ia Metia māuiui e ʻo tei pohe. Nous, nous avons compris que ces deux Messies sont les deux Messies dans la personne de Jésus. E ʻua māramarama tātou nā Metia e piti, terā ia Metia ʻo tē ʻitehia i roto ia Ietu. Mais les Juifs n'ont pas perçu que c'est le même Messie qui vient à deux moments. ʻĀti Iuta rā, ʻaita rātou i māramarama i te reira manaʻo. Pour les Juifs, ce sont deux Messies différents. E nō te ʻĀti Iuta, e piti Metia taʻa ʻē teie. Et ils appellent le Messie glorieux qui vient du ciel. E tē piʻi ra rātou terā Metia hanahana mai niʻa mai i te raʻi. Le Messie, fils de David. E te Metia, te tamaiti a Tavita. Et le Messie souffrant. E terā Metia o te māuiui. Ils l'appellent le Mashiach ben Yosef. Mashiach ben Yosef. Le Messie, fils de Joseph. ʻOia hoʻi te Metia, te tamaiti a Iotefa. Et c'est là où il y a quelque chose d'extraordinaire. Terā ia te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau nō tātou. Parce que notre Messie Nō te mea tō tātou Metia. Portait le nom ʻO tē amo i te iʻoa. De fils de Joseph. Te tamaiti a Iotefa. Vous savez qu'à l'époque biblique, il y a 2000 ans, les gens avaient leur prénom et le nom de famille, c'était fils de un tel. E ʻua ʻite ʻoutou i roto i te Pīpīria i te anotau, tē vai ra hoʻi te iʻoa piʻi, tē vai ra hoʻi te paʻeraʻa. Et donc, Jésus, son nom complet, c'était Yeshua ben Yosef. Yeshua ben Yosef, te iʻoa i parauhia i niʻa ia Ietu. Jésus, fils de Joseph. ʻOia hoʻi Ietu, te tamaiti a Iotefa. Et les Juifs ont appelé le Messie le fils de Joseph. E tē piʻi ra ʻo te mau ʻāti Iuta ia Ietu e tamaiti nā Iotefa. Et s'ils l'ont appelé le fils de Joseph, Mai te peu ʻua piʻi rātou i te reira iʻoa. C'est parce qu'ils ont perçu que Joseph était un symbole du Messie. Nō te mea ʻua ʻite rātou Iotefa e taipe te reira o te Metia. Et ils se sont dit, le Messie sera quelqu'un comme Joseph. E te parau ra ʻo Iotefa, te Metia mai iā Iotefa. Qui, malgré le fait qu'il souffre et qu'il meure, il sauvera son peuple de ses péchés. Noa atu te māuiui e te pohe ra, e te faʻaora ra ʻoia i te taʻata i tāna ra mau hara. Et c'est tout à fait exact. E mea pāpū maitaʻi te reira manaʻo. Vous vous souvenez ? Tē haʻamanaʻo ra tātou. Joseph était avec son père. ʻO Iotefa e pihaʻi i tōna metua tāne. Alors que ses frères étaient au loin, E ʻua ātea ʻē tōna mau tuaʻane. Le père décide d'envoyer Joseph pour nourrir ses frères. E ʻua faʻaoti ʻo te metua e haere teie mau tuaʻane e ʻimi iā Iotefa. Mais lorsque ses frères le voient venir de loin, ils ne l'acceptent pas. Ils décident de le vendre. E tōna ʻiteraʻa i teie nei tuaʻane, ʻua faʻaoti rātou ʻia hoʻo. Même au départ de le tuer. E i te ʻōmuaraʻa i te reira ʻua hinaʻaro i te taparahi. Joseph est vendu comme esclave en Égypte. ʻUa hoʻo tītīhia ʻo Iotefa i ʻAifiti. Il est mis dans une grotte. ʻUa tuʻuhia i roto i te hōʻē ana. C'était ça les prisons de l'époque. Terā te fare tāpeʻaraʻa i terā anotau. Faut pas vous imaginer qu'il y a 4000 ans, les prisons, c'était des beaux bâtiments avec la télévision, la douche et tout ce que vous voulez. ʻEiaha ʻoutou e manaʻo ai i te reira matahiti mai tā tātou ia mau fare tāpeʻaraʻa i teie mahana. C'était tout simplement des grottes où la plupart des gens mouraient de tout un tas de maladies. E ana anaʻe ia, e pohe te mau taʻata i te rauraʻa o tō rātou mau maʻi. Et un jour, Joseph est sorti de cette grotte. E i te hōʻē mahana ʻua haere mai ʻoia mai rāpae mai i teie ana. Et il a sauvé son peuple. E ʻua faʻaora i tōna nūnaʻa. Souvenez-vous. Haʻamanaʻo tātou. Jésus était avec son père. ʻO Ietu i pihaʻi i tōna metua tāne. Et un jour, Dieu a décidé d'envoyer Jésus pour nourrir spirituellement ses frères. ʻUa faʻaoti te Atua e tono i tāna tamaiti iā Ietu nō te faʻaʻamu iā rātou i te māʻa vārua. Mais ses frères ne l'ont pas accepté. ʻAita rā tōna mau tuaʻane e fāriʻi iāna. Il a été vendu pour 30 pièces d'argent. ʻUa hoʻohia nō te tahi noa mau moni veo. Il a été mis à mort et dans une grotte. Et après trois jours, il est ressorti de la grotte. E ʻua tuʻuhia i roto i te menema, i muri mai e toru mahana, ʻua tiʻa mai ʻoia. Et il a sauvé son peuple Israël. E ʻua faʻaora i tōna nūnaʻa ʻĪteraʻera. Il y a là un parallèle extraordinaire entre Joseph et Jésus. E tē ʻite ra tātou i te ʻaifāitoraʻa i roto iā Iotefa e ʻo Ietu Metia. Et lorsque nous lisons l'histoire de Joseph, E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu o Iotefa. Nous ne devons pas simplement rester au premier niveau de l'histoire de Joseph, mais aller un peu plus profondément pour voir ce qu'elle veut nous enseigner. ʻEiaha tātou e faʻaea noa i te pae niʻaraʻa nō te ʻāʻamu o Iotefa, e haere rā tātou i roto i te hōhonuraʻa. Et il ne faut pas oublier ʻEiaha tātou ʻia haʻamoʻe. que l'histoire de Joseph ne s'arrête pas là. ʻAita te ʻāʻamu o Iotefa i faʻaea noa i ʻō nei. L'histoire de Joseph continue. E tē ʻite noa hia ra te ʻāʻamu o Iotefa. Après être sorti de sa grotte, Muri mai i tōna haereraʻa mai, mai roto mai te ana. il s'est révélé à ses frères. ʻUa faʻaʻite ʻōna iāna i tōna mau tuaʻane. Il leur a dit, je suis Joseph. E ʻo tē parau ra ē, ʻo vau Iotefa. Et ses frères l'ont accepté. E ʻua fāriʻi tōna mau tuaʻane iāna. Ce qui veut dire que dans le parallèle, Tōna auraʻa i roto i te hiʻoraʻa. les frères de Joseph, c'est le peuple d'Israël. Te mau taeaʻe tuaʻane o Iotefa, te pupu ia o ʻĪteraʻera. Un jour, Jésus va dire I te hōʻē mahana e parau ʻo Ietu. aux enfants d'Israël, I tāna mau tamariʻi nō ʻĪteraʻera. Je suis Joseph, votre frère. ʻO vau ʻo Iotefa tō ʻoutou tuaʻane. Je suis le Messie, fils de Joseph, que vous attendez. ʻO vau te Metia, te tamaiti a Iotefa. Et là, les Juifs vont l'accepter. E reira te ʻāti Iuta e fāriʻi ai ia rātou. Parce que dans l'histoire, à la fin, les frères de Joseph l'acceptent. Nō te mea i te pae hopeʻa o te ʻāʻamu ʻua fāriʻi faʻahou ā te tuaʻane o Iotefa iāna. Et c'est exactement ce que nous trouvons dans une prophétie du prophète Osée. E ʻohipa ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te parau tohu a Hotea. Au chapitre 3, versets 4 et 5. I te pene 3, ʻīrava 4 e te 5. Osée chapitre 3, versets 4 et 5. Hotea i te pene 4. Car les enfants d'Israël resteront longtemps sans roi, sans chef, sans sacrifice, sans statue, sans éphod et sans téraphim. ʻUa faʻaea maoro noa te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa. Ça fait maintenant 2000 ans que les enfants d'Israël sont dans cette situation. 2000 matahiti rātou i te faʻaea noa i roto i te... Sans roi, sans chef, sans sacrifice, sans statue, sans éphod et sans téraphim. Et le texte continue au verset 5. E tē tāmau noa ra i te ʻīrava 5. Après cela, E muri mai i te reira. les enfants d'Israël reviendront. E hoʻi mai te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Ils chercheront l'Éternel leur Dieu. E ʻimi rātou i tō rātou Atua, et David leur roi. E ʻo Tavita tō rātou ariʻi. Et ils tressailliront à la vue de l'Éternel, de sa bonté, dans la suite des temps. E ʻite rātou i te maitaʻi o te Atua i roto i te hōʻē tau. Nous sommes aujourd'hui à la fin des temps. ʻUa tae tātou i roto i te anotau hopeʻa. Le texte ici qui dit dans la suite des temps, en hébreu, il est dit dans les derniers jours. E i roto i te ʻīrava, i muri mai i te tau, tē parau ra nā roto i te reo Hepera, roto i te anotau hopeʻa. Dans les derniers jours, les enfants d'Israël doivent revenir vers l'Éternel et vers David, leur roi. I roto i te anotau hopeʻa, e hoʻi mai te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i tō rātou ariʻi ʻo Tavita. David, c'est le symbole du Messie. Tavita, e taipe atoʻa te reira o te Metia. Ils reviendront vers Dieu et ils reviendront vers le Messie. E hoʻi mai rātou i te Atua, hoʻi mai rātou i te Metia ra. Et là, ils vont découvrir la bonté de l'Éternel. E reira rātou e ʻite ai te aroha rahi o te Atua. Et ils tressailliront à la vue de sa bonté. E reira rātou e faʻahanahana ai nō tōna ra hana, nō tōna maitaʻi. Ils tressailliront parce qu'ils auront reçu le Saint-Esprit. Nō te mea e reira rā e fānaʻo rātou i te Vārua Maitaʻi. C'est de cette manière-là que les Juifs vont recevoir Jésus. E terā te huru ʻia fānaʻo te mau ʻāti Iuta i te Atua. Parce que vous pouvez aller à la synagogue, vous pouvez aller parler à des Juifs. Nehenehe tātou e haere i te fare haʻamoriraʻa tā te mau ʻāti Iuta, nehenehe tātou e paraparau. Vous allez vous apercevoir qu'il est très, très difficile de parler à des Juifs. E ʻite tātou ē, e ʻere te mea ʻōhie i te paraparauraʻa ia rātou. Mais c'est le Saint-Esprit qui va agir dans leur cœur. Nā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa i roto i tō rātou. C'est le Saint-Esprit qui leur permettra de découvrir les bontés de l'Éternel. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite ia rātou i te maitaʻi rahi o Iehova. Si vous prenez le livre de Zacharie, ʻIa rave anaʻe tātou i te puta a Zekaria, au chapitre 12, i te pene 12, et au verset 10, i te ʻīrava 10, Zacharie chapitre 12, verset 10. Zekaria i te pene 12, ʻīrava 10. Alors je répandrai sur la maison de David et sur les habitants de Jérusalem un esprit de grâce et de supplication. E nāʻu e niʻiniʻi atu iāna i te ʻutuāfare o Tavita, e niʻa atoʻa i te mau taʻata nō Ierutarema i te vārua aroha e te ani. Dieu va répandre son esprit sur la maison d'Israël. E niʻiniʻi te Atua i tōna vārua i niʻa i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Nous attendons tous la pluie de l'arrière-saison. Tē tīaʻi nei tātou i te ua hopeʻa. Cette pluie de l'arrière-saison ne va pas venir que sur l'église adventiste. E ʻaita te ua hopeʻa e topa noa i niʻa i te ʻĒtārētia Atevenite. Mais elle va venir aussi sur le peuple d'Israël. E haere atoʻa mai ʻoia i niʻa i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. Et quand ils vont recevoir cet esprit qui vient de la part de Dieu, E ʻia fāriʻi rātou i terā vārua nō ʻō mai i te Atua ra. Le texte nous dit, ils tourneront les regards vers moi, celui qu'ils ont percé. E reira rātou e huri ai tō rātou aro i niʻa iāna, ʻo tā rātou i hāmani ʻino. Ils vont découvrir qui est Jésus. E reira rātou e ʻite ʻo vai rā ʻo Ietu. Ils vont découvrir que c'est Dieu lui-même qui a été mis sur la croix. E reira rātou e ʻite ʻo te Atua iho tei pātitihia i niʻa i te tātauro. Et il y a des gens qui disent que Jésus n'est pas Dieu. E rave rahi mau taʻata ʻo tē parau ra e ʻere Ietu e Atua. Qui nie la divinité du Christ. E tē ʻore ra rātou e taui te moʻaraʻa Atua o Ietu. Ça a été un des points spéciaux que j'ai étudié particulièrement quand je suis passé du judaïsme à l'église adventiste. E hōʻē teie tumu parau taʻa ʻē ʻo tāʻu i tuatāpapa i tōʻu riroraʻa mai ʻāti Iuta e roto i te ʻĒtārētia Atevenite. Parce que c'est un point difficile pour les Juifs à accepter que Jésus puisse être Dieu. Nō te mea e ʻere te mea ʻōhie nō te ʻāti Iuta i te parauraʻa ʻo Ietu e ʻere ʻōna e Atua ʻoia. Mais ce texte que vous avez à l'écran est un de ceux qui m'a convaincu. Nā te reira ʻīrava i faʻapāpū iāʻu. Parce que c'est Dieu qui parle. Nō te mea ʻo te Atua teie e paraparau nei. Dieu le Père. Te Atua Metua. Et il dit, ils tourneront les regards vers moi. E tē parau ra e huri mai rātou i tō rātou aro i niʻa iāʻu. Dieu le Père. ʻO te Atua Metua. Celui qu'ils ont percé. ʻO rātou, tā rātou i pātiti. Comment peut-on dire que celui qui a été percé sur la croix n'est pas Dieu ? Nā hea tātou i te parauraʻa ʻo terā ʻo tei pātitihia e ʻere i te Atua? C'est un des textes qui nous montre que Jésus est Dieu. Hōʻē o te mau ʻīrava e haʻapāpūraʻa ia tātou e Atua hoʻi ʻo Ietu. Et celui qui nie la divinité du Christ, E ʻo rātou tē ʻore e fāriʻi i te Atuaraʻa o Ietu Metia. C'est celui qui n'a pas compris l'ensemble du plan du salut. ʻO rātou ia tē ʻore e māramarama te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua. Parce que Dieu n'envoie personne mourir pour nos péchés. Dieu vient mourir en personne pour nos péchés parce qu'il est notre Créateur et qu'il nous aime. ʻAita te Atua i tono mai te taʻata nō te pohe, ʻua tono mai rā te Atua i te Atua iho nō te pohe, nō te mea ʻua here te Atua ia tātou. Ils tourneront les regards vers moi, celui qu'ils ont percé. E fāriu mai rātou i tō rātou aro ʻoia tei pātitihia. Ils pleureront amèrement sur lui comme on pleure sur un fils unique. E ʻoto hoʻi rātou iāna mai te ʻoto i te tamaiti hōʻē nāna ra. Et laissez-moi terminer, je sais que j'ai été un petit peu long, mais Pas grave, pasteur. je vais conclure. E pūʻohu tātou i te manaʻo. Vous savez que la plupart des textes de la Bible de l'Ancien Testament sont commentés dans le Talmud, qui est le grand livre de la tradition juive. ʻUa ʻite ʻoutou te rahiraʻa o te mau puta i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua ʻitehia te reira i roto i te Talmud, e puta teie o te faʻaʻohipahia e te mau ʻāti Iuta. Et le Talmud pose la question. Teie te uiraʻa e uihia i roto i te puta. Quelle est la cause de ce deuil mentionné en Zacharie 12:10 ? E aha te tumu i ʻitehia te parau nō te pohe, i ʻitehia i roto i te Zekaria te pene 12, ʻīrava 10, ʻīrava 10. Et le Talmud dit ceci : Tē parau ra te Talmud. C'est à cause de la mort du Messie, fils de Joseph. Nō te pohe o te tamaiti o te Mesia, te tamaiti a Iotefa. Vous imaginez un texte qui commente Zacharie, qui a été écrit par des Juifs et qui est considéré comme sacré par les Juifs. Le Talmud est aussi sacré pour les Juifs que la Bible l'est pour eux. Tē māramarama ra tātou i te Talmud, mea faufaʻa nō te mau ʻāti Iuta, mai te Pīpīria atoʻa nō rātou. Si on veut faire un parallèle, le Talmud pour les Juifs, E au, mai te peu e au tātou ʻia faʻafaito, te Talmud nō te ʻāti Iuta. C'est l'équivalent d'Ellen White dans l'Église adventiste. ʻOia hoʻi, e faʻaauhia ʻōna te puta a te Vārua o te Tahu i roto i te ʻĒtārētia. Pour nous, même Ellen White est encore plus parce qu'elle est inspirée de Dieu. E nō tātou, White vahine, nō te mea hoʻi ʻua faʻauruhia mai ʻoia i te Vārua o te Atua. Mais les Juifs considèrent que le Talmud est inspiré de Dieu. E nō te mau ʻāti Iuta, te Talmud, tē faʻariro ra rātou, mea faʻauru atoʻahia mai te reira i te Atua. Et le Talmud explique que si il y a un deuil mentionné en Zacharie, c'est à cause de la mort du Messie, fils de Joseph. Mai te peu tē faʻaʻite ra te Talmud ē ʻua pohe te Mesia, nō te tamaiti ia a Iotefa. C'est bien, le Talmud continue, c'est bien selon celui qui explique que la mort, pardon, que la cause est la mort du Messie, fils de Joseph, du fait qu'il est bien admis que les textes des Écritures disent : « Ils tourneront les regards vers moi, celui qu'ils ont percé, ils pleureront sur lui comme on pleure sur un fils unique. » E tē faʻahiti ra te Talmud ē, tē faʻariro ra rātou i te Mesia, ʻoia hoʻi ʻo tei pohe nō rātou. Extraordinaire. Mea faʻahiahia te reira. Ils mentionnent le Messie, non pas le fils de David, Tē faʻaʻite ra rātou i te Mesia, ʻeiaha rā te tamaiti a Tavita. Mais le fils de Joseph. Te tamaiti rā a Iotefa. Et Jésus était littéralement fils de Joseph. E ʻua faʻaau atoʻahia ʻo Ietu e tamaiti nā Iotefa. Si les Juifs reconnaîtront Jésus comme le Messie, Mai te peu e tē fāriʻi ra te ʻāti Iuta ia Ietu e Mesia, ce sera par un miracle de Dieu. E temeio te reira nō ʻō mai i te Atua. L'Esprit de Dieu qui va descendre sur la maison d'Israël. E pau mai te Vārua o te Atua i niʻa ia ʻĪteraʻera. Mais le big problème, Te fifi rahi ra. C'est que à ce moment-là, I te reira taime. Ils vont avoir besoin de personnes qui vont leur expliquer E hinaʻaro rātou i te mau taʻata nō te haʻamāramarama ia rātou. Ce qu'ils ont perçu par le Saint-Esprit. I te mea o tā rātou i fānaʻo nā roto i te Vārua Maitaʻi. Souvenez-vous de l'apôtre Paul. Haʻamanaʻo na tātou i te ʻāpōsetolo Pauro. Il a été converti sur le chemin de Damas. ʻO tei fāriuhia mai te ʻēʻa nō Tamateto. D'une manière brutale. I te hōʻē taime, Une apparition de Jésus. ʻOia hoʻi te fāraʻa mai o te Mesia. Mais je peux vous dire qu'il n'a rien compris. E nehenehe vau e parau ʻaita rā ʻoia i māramarama. Il n'a rien compris au moment de cette vision. ʻAita ʻoia i māramarama i roto i te taime o taua ʻōrama. Et Jésus lui dit : « Va à Damas, E tē parau ra Ietu, haere i Tamateto. Dans la petite rue qui est à droite de je sais pas quoi. I roto i te aroā. Et là, tu vas rencontrer Ananias. E reira ʻoe e fārerei ia Anania. Et Ananias, il va tout expliquer. » Nā Anania e tātara atu ia ʻoe. Et quand Jésus parle à Ananias, E tō Ietu paraparauraʻa ia Anania. Ananias lui dit : « Mais enfin, j'ai pas envie, c'est un persécuteur de l'Église. » E tē parau ra Anania, ʻaita vau e hinaʻaro e fārerei iāna, nō te mea taʻata taparahi taʻata teie. Et Jésus dit : « Non, t'en fais pas, je l'ai choisi pour être un instrument. et pour prêcher l'évangile devant les nations. Tē parau ra Ietu i haoʻē ʻāpeʻapeʻa, ʻua māʻiti au iāna nō te pororaʻa i te mau ʻētene. Quand les Juifs vont recevoir l'effusion du Saint-Esprit, ʻIa fānaʻo te mau ʻāti Iuta te ua hopeʻa. Chacun d'entre nous, Tātou pātiti. Nous pouvons être des Ananias. E nehenehe tātou ʻia riro mai mau Anania. Qui expliqueront au peuple d'Israël. Nō te haʻapiʻiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Qui est Jésus. ʻO vai ra ʻo Ietu. Et que veut dire les révélations qu'ils ont reçues. E aha te mea o tā rātou i fānaʻo, e aha te auraʻa o tā rātou ʻōrama. Et je peux vous dire qu'une révélation comme cela s'est déjà produite dans les temps modernes. E nehenehe vau e parau ia ʻoutou i te mau ʻōrama, ʻua ʻitehia i roto i tō tātou tau. J'ai lu beaucoup de livres sur des histoires, des biographies de Juifs qui ont accepté Jésus. ʻUa taiʻo vau e hia rahiraʻa mau puta te mau ʻāti Iuta o tei fāriʻi ia Ietu. Et j'ai toujours été frappé par l'histoire du grand rabbin de Rome. ʻUa putapū tōʻu ʻāʻau i te ʻāʻamu nō te rapi nō Roma. Le grand rabbin de Rome ʻOia te taʻata rahi. S'est converti à Jésus. ʻO tei fāriuhia mai i roto i te Metia. Non pas un des rabbins, mais le grand rabbin de Rome. ʻEiaha noa te mau rapi e tei ʻore mātauhia, terā rā rapi rahi. Comment est-ce que cela s'est passé ? Mea nāfea te reira i te tupuraʻa ? Il était pour le jour du Yom Kippour. E ʻua tae te mahana faʻaʻoreraʻa hara. Vous savez que le jour du Yom Kippour, le jour des expiations, c'est le jour le plus saint d'Israël. E mahana moʻa te reira nō ʻĪteraʻera i roto i te tāmāraʻahia te hara. Tous les Juifs sont à la synagogue pour le Yom Kippour. Pauroa te mau ʻāti Iuta ʻo tē haere mai i te fare pureraʻa nō teie mahana tāmāraʻa. Même ceux qui pratiquent rien du tout pendant l'année, qui font jamais le Shabbat ou quoi que ce soit, Yom Kippour, ils sont à la synagogue parce qu'ils veulent être pardonnés par Dieu. ʻO rātou atoʻa tei ʻore haʻapaʻo i te tāpati, e haere atoʻa rātou i terā mahana, ʻia faʻaʻorehia mai tā rātou hara. Et donc, en ce jour du Yom Kippour, le grand rabbin était là dans sa grande synagogue de Rome, remplie de fidèles. E te reira mahana teie rapi i mua i te mau mero atoʻa. Et il y avait là le grand rabbin avec toute une flopée d'autres rabbins sur l'estrade. Teie hoʻi rapi i ʻitehia e tae noa atu te mau rapi atoʻa e pihaʻi iāna. Et il chantait les prières et il faisait le service du Yom Kippour. E reira rātou e rave ai i te ʻōroʻa o te mahana tāmāraʻa hara. Et à 4 heures de l'après-midi, I te hora 4 o te ahiahi. Devant tout le monde, Te mau taʻata atoʻa. Le grand rabbin a reçu une vision de la part de Dieu. E reira ʻoia e fānaʻo ai i te hōʻē ʻōrama nō ʻō mai i te Atua. Il s'est arrêté. E ʻua faʻaea ʻoia. Il a eu ses yeux fixés vers le ciel. ʻUa hiʻo tiʻa tonu ʻoia i niʻa i te raʻi. Il a fermé sa bouche. ʻUa māmū tōna vaha. Il s'est retourné, il s'est assis. ʻUa huri i muri e ʻua pārahi. Les autres rabbins ont vu qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas. ʻUa ʻite mai te tahi mau rapi, e ʻohipa paha teie e tupu nei. Mais il fallait continuer le service. E au rā teie ʻōroʻa ʻia tāmau noa hia. Un des rabbins se lève et il continue tout le service Hōʻē o te mau rapi ʻo tē tiʻa mai ʻo tāmau noa te ʻōroʻa. Jusqu'au coucher du soleil. Tae noa atu i te toparaʻa o te mahana. Et ensuite, le rabbin dit à sa femme : « Rentrons à la maison. » E muri mai tē parau ra te rapi i tāna vahine, e hoʻi anaʻe tāua i te fare. Et arrivé à la maison, sa femme lui dit : « Mais qu'est-ce qui s'est passé ? » Tē parau ra tāna vahine i roto i tō rāua ʻutuāfare, e aha te ʻohipa i tupu. Ils ont vu qu'il y avait quelque chose. ʻUa ʻite rātou i te ʻohipa ʻo tei tupu. Mais bien entendu, il était le seul à avoir reçu la vision. E ʻoia anaʻe ia tei ʻite i teie ʻōrama. Et il a dit à sa femme : « Je sais pas. » E tē parau ra ʻōna i tāna vahine, ʻaita vau i ʻite. Tout d'un coup, quand je faisais le service, I te hōʻē taime i roto i tāʻu aʻoraʻa. J'ai eu une vision. ʻUa ʻite au i roto i tāʻu ʻōrama. Et j'ai vu Jésus crucifié. ʻUa ʻite vau ia Ietu i faʻatātaurohia. Et il n'a pas compris. E ʻaita vau i māramarama. Il savait que c'était Jésus. ʻUa ʻite au ʻo Ietu Metia te. Jésus, il est partout à Rome. ʻO Ietu, ʻaua ʻati ia Roma. C'est la ville du pape. Nō te mea ʻoire teie nō te pāpa. Vous pouvez pas tourner un coin de rue sans voir Jésus, une église, tout ce que vous voulez. ʻEita ʻoe e nehenehe e ʻore e fārerei ia Ietu i roto i te hōʻē ʻētāretia. Mais il ne savait pas ce que voulait dire cette vision. ʻAita rā ʻōna i ʻite i te auraʻa o teie ʻōrama. Et le lendemain, I te reira mahana i muri noa, il est allé au coin de sa synagogue. ʻUa haere ʻōna i te poro o te vāhi fare pureraʻa. Il y avait là une église. Tē vai ra te hōʻē ʻētāretia. Il connaissait bien le prêtre de cette église. ʻO tē mātau maitaʻi iāna te peretipitero o teie ʻētāretia. Il avait confiance en lui. Nō te mea tē vai ra te tiʻaturiraʻa i roto iāna. Et il va le voir et il lui dit : « Voilà, j'ai eu cette vision. Est-ce que tu peux m'expliquer ? » E i reira tōna faʻatiʻaraʻa i te ʻōrama tāna e hinaʻaro ra ʻia māramarama. Et cet homme est devenu catholique. Riro mai nei teie taʻata ei tatorita. Le grand rabbin de Rome. ʻOia hoʻi te rapi rahi nō Roma. Pourquoi est-ce qu'il n'a pas été voir un adventiste ? Nō te aha ʻaita ʻōna e riro mai ʻAtevenite mahana hito ? Pourquoi est-ce qu'il n'a pas été discuter avec un pasteur ou un membre de l'église adventiste. Nō te aha ʻaita ʻōna haere e fārerei i te hōʻē mero ʻĒtārētia ʻaore ʻorometua ʻAtivenite? Tout simplement parce qu'il ne connaissait aucun adventiste. Nō te mea ʻaita ʻōna e mātau i te hōʻē ā o te mau mahana tahito. Aucun adventiste n'a essayé d'être un ami avec lui. ʻAita te ʻAtivenite hinaʻaro e faʻahoa iāna. Le seul ami qu'il avait en dehors de la synagogue, Tōna hoa taʻa ʻē i roto i te tūnato, c'était le prêtre de l'église d'à côté. Terā ia peretipitero tatorita. Et cette histoire veut dire Teie ʻāʻamu, teie ia tōna auraʻa. que si nous voulons être efficaces auprès des Juifs, E hinaʻaro tātou ʻia riro mai ei taʻata manuia i pīhaʻi i te mau ʻĀti Iuta. il ne s'agit pas maintenant d'aller bourrer le crâne des Juifs avec tous les textes de la Bible que vous connaissez. ʻEiaha tātou e haere e fāʻi i te mau ʻīrava tā tātou i mātaro i roto i tō rātou mau roro. Parce qu'ils ne vous écouteront pas. Eʻita rātou e faʻaroʻo iā ʻoutou. Mais il s'agit maintenant d'aller voir tous les Juifs que vous connaissez. ʻIa nehenehe rā ʻoutou e haere e fārerei i te mau ʻĀti Iuta atoʻa tā ʻoutou i mātaro. Et de devenir des amis avec eux. ʻIa riro ʻoutou ei hoa nō rātou. Des amis sincères. Hōʻē hoa pāpū. Des amis honnêtes. Hōʻē hoa e ʻere mea haʻavarevare. Non pas simplement parce que vous êtes intéressé par leur conversion. ʻEiaha nō te mea Non, non pas parce que vous êtes intéressé par leur conversion. ʻEiaha nō te mea tē ʻanaʻanatae nei ʻoutou i roto i tō rātou faʻafāriuraʻahia mai. Mais parce que vous les aimez véritablement. Nō te mea rā hoʻi ʻua here mau ā tātou iā rātou. Et vous laissez Dieu agir. E vaiiho i te Atua ʻia ʻohipa. Parce que le Saint-Esprit de Dieu va montrer dans le cœur de cet ami que vous avez et dans votre cœur quand ce sera le moment de lui expliquer qui est Jésus. Nā te Vārua o te Atua e tūraʻi i te taime e au iā ʻoutou e faʻaʻite ʻo vai mau rā ʻo Ietu. Et là, vous gagnerez votre ami juif. E reira ʻoutou e upoʻotiʻa mai ai iāna. Parce que ce n'est pas à vous de choisir les moments. Nō te mea e ʻere ʻoutou te fatu o te taime. C'est à Dieu de choisir le moment. Te Atua rā te fatu o te taime e faʻafāriu. Je répandrai sur la maison de Jérusalem, sur les habitants de Jérusalem, un esprit de grâce et de supplication, et ils tourneront les regards vers moi. Nāʻu e niʻiniʻi i niʻa i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera te vārua faʻafāriuraʻa. Dieu va répandre son esprit sur la maison d'Israël. Nā te Atua e pāhono i tōna vārua i niʻa i te tamariʻi, i niʻa i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Eh bien, que nous soyons, chacun d'entre nous, des instruments entre les mains de Dieu pour que lorsque ça arrivera, nous pourrons dire à ces Juifs que Jésus est le fils de Joseph, le Messie comme Joseph qu'ils attendent. ʻIa riro tātou ei mauhaʻa tā te Atua e faʻaʻohipa nō te faʻaʻiteraʻa iā rātou i te Metia. Amen. Amen.